Africa Content TV. On the 1st of January 2023, Ìbàdàn kí ẹ wá o, Happy New Year, Àkúrẹ́ náà wá ti ṣe mọ́jú. 31st December 2022, mọ́jú 2024, January 1st, Àkúrẹ́ náà wá Àràbà gbé. Láti ìgbà yẹn o, ìjáde ojoojúmọ́, àìsùn lójoojúmọ́, Ọlọ́run bá ní o, kì í ṣàgbára wa, ẹ̀fọ́ lóore. Ẹni bá láwọn bá ń fẹ́ làwọn èèyàn ń fẹ́. Àwọn tá ìlú fún lójoojúmọ́. Ṣèbí ni Olúwa máa ṣe bẹ̀rù oṣó. Ṣèbí ni Olúwa máa ṣe bẹ̀rù bàjẹ́. Ṣèbí ni Olúwa fẹ́ mi máa ṣe bẹ̀rù ẹ̀mí kankan. Ẹ̀mí Ọlọ́run ọba lọ́gbẹ́ mi lé. Àánú Ọlọ́run wáyé ló tún kó mi lọ. Mo wá dàgbà nínú ọlá, nínú ọgbọ́n, àìkú bá yẹ ọrọ̀ àlàáfíà. Gbogbo ìwà ìjọba sílé mi lọ. Ó jọba sílé mi. Kò lè ṣe kò lè ṣe. Ó jolú ọmọ Èkó. Kò lè ṣe kò lè ṣe. Ó ṣe máyégún gbogbo rẹ̀ yóò bá. Kò lè ṣe kò lè ṣe. Ó jọ lórí ọmọ bá kí ilẹ̀ Ìjẹ̀bú. Wọ́n sì tún sọ pé kò lè ṣe. Ọlọ́run fi ra ẹ̀wọ̀n yìí lójoojúmọ́. Àfi kẹ́ẹ̀ta. Ẹ̀ẹ́dúpẹ́ tó lójú máa lè ẹ̀ẹ́dúpẹ́ ní Ọlọ́run tó kó sí. Káyọ̀ náà lè rán lọ́lọ́. Ẹ máa wò mí lójú. Iṣẹ́ ni kárọ̀ mi dé nùnú. Ọlọ́run ọmọ tó bá yọ òun lóde mi. Ọ̀dọ̀ lẹ́ni tó bá mọ̀ òun Ọlọ́run máa láti gbọ́ lọ́dọọdọ́. Òun á máa kó sínú ayé ẹ̀. Òun á máa jọba nínú ayé wọn o. Tèmi fẹ́ rí. Ẹ̀ẹ̀mọ̀ tí yín tó pọ̀. Àìjẹ́ ìmọ̀mọ́dá hàn mí ní ìjì dáadáa. Ẹ̀dùnú sẹ́ni Ọlọ́run bá dùnú sí. Kí wọn náà lè rọ náà lọ. Pápẹ́kọ̀ ẹni Ọlọ́run bá ṣe mú. Àsìkò kálukú yàtọ̀. Tòmí lóde. Àyìnbé ní wàásù tòmí lóde. Tòmí ní tòmí ní. Tòmí ní tòmí ní. Nípa ìfẹ́ olùgbàlà, wà á pàṣípò yìí sí dáadáa o, nínú ọ̀làlá ọlọ́run ọba. Gbogbo wa pápápápá, ọdún eléyìí tó ń parí yìí, kò ní ní ìwà mẹ́rù lọ. Àtàwa, àtàyà wa nílé, àtọmọ. Àríra wa nínú ọdún tuntun, nínú àlàáfíà, nínú ọ̀làlá. Ká gbàdúrà fúnjọba. Wọ́n lè ṣe dandan fóònù kí ìlú lè wá padà wá dúpẹ́. Tèmíní, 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 tèmíní. Tèmíní, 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 tèmíní.
sí ìtàn ìgbésí ayé mi olúwayé fújì Wasiu Ayinde láti kékeré mi o ìtọ́lé ayé mi látàrí àjíwèrè àjísáàrì ẹ̀bẹ̀rẹ̀ nàgàrà ń wèrè ríà ọjọ́ ó tó tún wá lórí ìfúyì ìbàdàn bá sì lọ́kàn Síkírù ó gbé fún mi. Oníjàyé orí mi lọ́wọ́lọ́wọ́ yìí ìtàn mi àti Síkírù méjì ìkan ló gbé fújì fún mi Adéyìnmí náà Barrister sùúrù lọ́rùn bébí kàdẹ̀kẹ́. Ọba Síkírù àti tọ̀rọ̀ kò ṣàjẹwò òun lẹ́rẹ́ mi láṣọ olórí ọba ní ìpínlẹ̀ Ẹ̀kọ́. Tèmi ni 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 èmi tọ́lá ò dá oníyẹn kò ṣe farawé tèmi ni tèmi ni.
ò ń ṣe lójoojúmọ́ ọlọ́run bá ẹ tẹ́wọ́ gbà á.